Happy birthday to you. Happy birthday. Mfashe kuririmba base. To you. Reka turirimbire uyu. Ano. Birthday to her. Happy birthday to Nyibagira gute kandi uyu nuwundi ndabigerageza ariko narimuze mwabikoze kabisa buri gihe ndababonye mbe couple yanyu ntimurayitora izina no couple ya irahari iri muri dates iyi nyene nijya tuba tiko turavuga iracari ya indi nyene muzi yitwa gute Chris couple yanyu Why bayita save the dates? Okay, or Chris. Yeah, bahise or Chris. Irakomeje rero n'inyuma ya save the date. Oya, irahari muri save the date kandi muri save the date nyene irahari izo kwa miliyoni nyene indani. Nkuko mubibona nkuko mubizi. Oya n'inyuma yaho. Nyuma yaho byaratumye. Uyu mugabo inshuro nyinshi namubonye nje kwa Ornera. Narahamusanga. Impamvu nuko turabafatanya bikorwa kandi turanaba abafatanya buzima. Chris imyaka iratujanye mwana wa mama. Iragiye rukuri. Iragiye cyane gose. Ornera nimba ndavyibuka menga afise babiri. Yego. Ubona gute wa gatatu abaye? Abaye we. Oya nyine yakubyara. Nyine yakubyara ikibaje ndabivuge buke. Musinda byegereza umutima nimwe mwakaza. Okay, mikringa. So, umuzije kunywa n'ingene yo basa neza. Yeah. Yego icyambere je sinuka ni imyaka. Burya igihe nico gitanga ibintu. Ya rero igihe kizogera ugasanga nanje ndarose umwana c'est bon. Ya ko arukwiye kuba mfise nawe basi nakam. Usanga tuvugana ngeze nko muri batanu mwibanga ntange. Oya kuvyara sihigana. Yego. Kandi kuvyara n'ikintu Imana itanga. Nta muntu umwe yigera ategura ngo ngira mvyare. Imana idashitse mu kuboko ngo avyare. Barabitegura bikanka. Ariko sija ncumbi kugaruruki. Ya ariko barahera bayidiko. Baraja mu cumba kugaruruki akanka kuboneka umwana. Isigura Imana itare kwikuboko umwana nazi. Rero umwana numugisha aho umuntu amuronkeye nico gihe ciyo abakwiye kurongera mwomwa. Sasa uno musore je ndabona yabitinye. Reka ndabimusabire nubundi mwijwi ryoroheje. Ubona gute umuvyari akana. Oya hadiko. Wowe ni umusabira? Je nabonye ko yabitinye. Ansaba kuvyara atasabye n'urukundo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello ladies and gentlemen wherever you are kompadeze neza sinizera yuko mumeze neza ndabashimira cyane kabisa ku rukundo mubandanya mutwereka mugira ama commentaire mukadusangiza ivyumviro vyanyu n'ibintu byiza ningira kamaro mugire subscribe ngaho hasi hanyuma mufite kuri kwa kengere kugira muzohore mwibera abambere mwirabira ibiganiro byacu of course you need to entertainment je murabizi ni wa muhungu wanyu Dr. of love tuba twateye intambwe ikitugenza hano rero sikindi tuzanywe n'ibintu bibiri tuje kuraba umukinyi wa filime maze imisi muri ko murakunda umukinyi wa filime maze imisi abakora abahereza save the date ni Ornera Mutoni mu bihe byiza nako mu bihe bitari byiza yaramaze nk'imisi beshi mushobora kwa mwaravyumvise yaragwaye agarukira ahantu hatari heza kabisa ariko kandi twaje muri birthday y'umwana wiwe nizera yuko tuza kugirana ibihe byiza no mu birori byose biza gukurikira followers tubandanye turyoherwa cyane gatano kuri gatano. Are you doing a video? Yes, of course. You want to show me? Come here and greet my people. Abana ni sawa? Ni sawa. Ubise abandi bantu buryo bavuga icongereza.
Ego. Sasa unabaki unaongea Kiswahili pekee bila kuchanganya na Kiingereza. Mambo ataishia wapi? Taishia mbinguni. Mbinguni. Reka nigane nuzi Kirundi meze baratinya. Ejewe. Mwe mwaje kupumba umuceri niyo mpamvu muri ko muratinya. Oya. Witwa gute? Nice. Wow, nice uko mwakanga. Mu gatandatu. Uyu mwana mugenzi wanyu yaje kugira birthday musazwe mumuzi. Ego. Yitwa Briana. Muramuzi yitwa Briana kabisa nibyo. Lei. Bare na wene wabonye bariko baraza wayita Ivan mwanditse w'umuhinga. Okay. Diko Entertainment. Naam. Good. Umbriza bakunze reba sinero wicare gaho. Mugabo bashambaye ya. Uri mudirector wa kabiri. Bona beshe. Sawa. Binti kia yangu naimaliza. Sawa. Mana Emma kamera jenda. Tadi. Abastai, dá uma começar. Olha, nem não vamos começar agora.
Musiri wanje. muhera inyama yanje yakiritse ngo bayihemye mimi ndamuhonze inyamasha Urakoze bro. ubuze jende ndiriye wowe nize shwara nawe wamaze kubivuga Frank era assim, minha mãe. Nunggu makanan minum saya kita ni. dah tadi oh ya desse ndio mche kila ibyo nyamara muceraje Olha, eu disse que não é que tu vê aí. Happy birthday to you. Happy birthday. Mfashe kuririmba basi. To you. reka turirimbire uyu Birthday to her. Happy birthday
iki ntajyo Chris riramujanye reka narinze ngo numwe muri mwe gafise birthday oya anyway murabero kabisa kira kintu ndakivuga nubwo mu miseze ngo nzabe imbabazi cyangwa urutonde ruguma ari kwa rundi urutonde ni sawa kuba warabikunze nta muntu atanyerera oya mbwira abafana baranyatatse ku rugero runini ngo kubera ko uvuga ngo abantu 10 ba mbere babegwa muri sinema ukibagirwa Ornella Mutoni wewe wavyakiriye gute sigura wewe mu bantu ukunda cyane muri sinema je nza mu nyuma y'abajyacu wese reka byo sinavuze abo nkunda oya nyibagira gute kandi n'ubundi ndabigerageza ariko narimvuze mwabikoze kabisa buri gihe ndababonye mbe couple yanyu ntimurayitora izina no Kupriya irahari iri muri dates iyi nyene nijya tuba tiko turavuga iracari ya indi nyene muzi yitwa gute Chris kuvuga nyene couple yanyu bahise bahita save the date ushagi okay on Chris yego cyagiye bahise or Chris irakomeje rero no n'inyuma ya save the date oya irahari muri save the date kandi muri save the date nyene irahari izo kwa miliyoni nyene indani nkuko mubibona nkuko mubizi oya n'inyuma yaho nyuma yaho byaratumye uyu mugabo inshuro nyinshi namubonye nje kwa Ornella narahamusanga impamvu nuko turabafatanya bikorwa kandi turanaba abafatanya buzima abafatanya bikorwa mukaba n'abafatanya kindi buzima naje bibagira ko atari wahasanga wenyene nta musiri muri aha musanga ari wenyene oya ntaba ari wenyene vraiment ariko gusa we hari uburyo yaje mu buryo bwihariye kabisa koza nk'abandi fata déplacement nk'abandi nkarinda shika gute no shoko kumwe gati sinza ibyicaro ukicara nk'abandi none diko ni twicaranya urazi intebe yiteka babaguha reka ni ya plastique kiyo wicara urabeshe urumwishikira so tumaze umwanya bariko barabona ibirori je nari nanavyitanije narinzi ngo yo bari Ornella yagize birthday bimeze gute oya hano umukobwa wanje Franje wow umukobwa niwe mfura yawe yitwa gute Mutoni Emabriana hajya nawe nyene yitwa Mutoni asana nyina dis sinzi uko babibonye bavuga ngo kenshi umuntu avyaye bwa umwana wa mbere ari shishura narishishuye prem nse ndaba imfura nyinshi mbe hajya nyama nawe nyene ni imfura nako ndaba ko asana mama we mama muramuzi aravyibushe na nyama aravyibushe ndamaze kumurabuka ku ifoto kandi barasa hano nako base aravyibushe ni famille bunene bunene mabigi so hambavu y'ibintu buri kuramukorera inbox nk'umukobwa wawe w'imfura nakahe kajambo wumva wo mubwira publicly n'abantu nyene bakakamenya akijambo namubwira nuko ndamukunda kandi ico ni ikintu gisanzwe kizwi ko mu vyateza akunda umwana wiwe ikindi naco nuko ndamwifuriza kugera kure cane ndamwifuriza ibintu vyiza ivyananiye gushikako azobishikeko ivyananiye gukora basezo bikore nzomubone mbona ati ishusho nishishuye irimo ikintu ciza kandi kiryoshe kubona mama wiwe nimwe abantu bariko bakizina uno munsi muri cinema mu vyo mwipfuriza byoshikeje tukamubona muri kariyere ya cinema nawe akaba umukinyi yubatse izina yego arabikunda kandi arabishoboye ubwo rero nzomukinisha ni handi nguma nsanga ndiko ndamwegeza inyuma ubundi nzomukoresha Chris imyaka iratujanye mwana wa mama iragiye rukore iragiye cyane gose Ornella nimba ndavyibuka menga afise babiri yego ubona gute wa gatatu abaye abaye we urani nyene yakuvyara urani nyene yakuvyara ikibaje ndabivuge buke Musinda byegereza umutima nimwe mwakaza. Okay mikringa. So umuzije kunywa ningene yo basa neza. Yeah, yego icyambere je sinuka ni imyaka. Burya igihe nico gitanga ibintu. Ya rero igihe kizogera ugasanga nanje ndarose umwana, c'est bon. Ya ko warukwiye kuba mfise nawe basi nakam. Dusanga tuvugana ngeze nko muri batanu mwibanga ntange. Oya kuvyara sihigana. Yego. Kandi kuvyara ni kintu Imana itanga. Nta muntu umwe yigera ategura ngo ngira mvyare Imana idashyize mu kuboko ngo bavyare barabitegura bikanka ariko sija ncumbi kugaruruki ariko barahera abayidiko baraja mu cumba kugarurugira kanka kuboneka umwana isigura Imana itare kwiye ukuboko umwana nazi rero umwana n'umugisha aho umuntu amuronkeye nico gihe ciyo abakwiye kurongera umwana sasa uno musore je ndabona yabitinye reka ndabimusabire nubundi mwijwi ryoroheje ubona gute umuvyari yakana oya hadiko
wowe niwe umusabira je nabonye ko yabitinye ansaba kuvyara atasabye n'urukundo umuhungu je urazi impamvu ko ndabona icamwa cova hagati yanyu coba gisa neza none tubirabishije amaso diko ndakubaza umbonye ukuntu ngaragara ubona ko nkeneye umwana cyangwa je nageze nabigusaba ndakubajije kibazo ariko nawe umbice kwatiye kimuhe amafaranga aramubera mugabo agumye mu mafaranga atakana oya umviriza nakubwira umviriza kandi Amerika zuzanga uzishize iminsi mwamaranye yari guhapana onera n'umwana mwiza je ndabona wivuze neza uvuga ati uwa gatatu ndamuguhaye no diko ni jeje ngene navuze yuko ndakubwira ati igihe nico gitanga ibintu iki nacyo cyose kigira igihe cyacu sivyo nk'umwanya okay no ndi kumwe na Ronera sivyo ntuzi ejo naho nzonda umuntu nyabaki ejo ashobora kuza ugasanga ni ndi mu ministre nishobora kumenya ministre navya no ndiko ndakubwira ndiko nakwerekeye sivyo cyangwa ugasanga mu minsi iza ministre batati wa byosika none kubera iki erega mu ministre ntibarabasha twaje bara ego azi gufata ifoto cyane gose so harakajambo kamwe canke tubiri wo kwifuriza kino kibondo umuntu atonadiha kuvuga yuko umwise umukobwa wawe utaba wibeshe oya yoze gituma ntovuga ntoreka kumita umukobwa wanje nuko ndi umugenzi wa mama wiwe kandi ndi hafi ya mama wiwe yakuri ivyo agize ikibazo noba mu bantu ba mbere boza hafi sivyo avuga ati umwana wawe yagize ikibazo reka ndamube hafi arumva no mfata nk'umwana wanje mu majambo make rero ijambo no mwifuriza icyambere no mwifuriza kugira umutima w'urukundo nka mama wiwe akagira ubumwe mu bantu bose amubara arakundana ya nico gituma usanga afise n'abantu benshi ko nibazo waje mu rubanza rwe warubonye ni urubanza ruto anniversaire tweje ariko rusa neza rusukuye ya je menyera anniversaire ndasanga abantu 5 6 10 sivyo ariko ngaho abantu 10 bararenga abandi mbonye bakizana nyama yaje kuvumba umuceri nyama ntiyoza kuvumba urya ni manager aho nabwiye ni mutocapure oya ni manager ntiyovumba ahubwo hari abari mu bawuteguye yego abari kararaba ibintu bikogenda neza so rero ico ni no kwifuriza umwana cyane gose azomukinya wa filime kurusha mama wiwe kuko niyo career yacu nivyo bintu dukunda nanje abazomva ko ndamanifuza ko bazorenga ivyo nkora sivyo yego bakaba acteur international urumva ya kurusha twigaho tugeze nico kintu cyambere no mwaturako kuko nico kintu nkunda kandi kimwenzi kizomuha ubuzima asante sana arabishoboye uramaze kumugerageza sura na TikTok akora arabishoboye ariko ntabwo bufise umwana kino gihe umwana w'umukobwa yarutse mwiza ko ku myaka nka 15 byozo bitangiye kuyangara kwe nabwo ega ari umustar nabwo wamfise ati kweka tabwo wamfise Imana nirera niko novuga Imana nirera naje wari jewe navyaye ku myaka 16 nayifisinda ninjira muri 17 niho namuvyara ari umwaka ukiri muto rero sinokwishuza cyane kandi sindabimwifuriza kuko ni si ibintu byambere byiza cyane kandi byambere nabibi kuko ndamuravye mbona ko tamanya nataye namanya nataye rero sinifuza ko byamugendekera uko ndifuza ko azokwiga amashuri namanza kuyahagarika imbere kuyamara canke mugabo sinigera mbona ikintu kibi kiva muri filme ngo umuntu yatwenda kwera filme ngo umuntu yagize muri filme nange sombi ziriyo ahubwo kiretse abantu baba bazikina bishika bakabibona ninge sombi bakavuga ngo ni filme ifise ngisombi oya filme nange sombi tanga diko kumunganira cyane cyane novuga ku bantu bamavuga ko filme usanga yigisha abantu ugasanga abantu bafise ingeso mbi abakinya ba filme sivyo no mu buzima busanzwe muri kategori zose z'ubuzima abantu baba barimo usanga abantu bose bafise ingeso zitandukanye hari usanga bafise ingeso nziza nizita nziza nke n'umuntu usanga yarononekaye sivyo ugasanga ni n'umuntu w'umushefa gutwara ariko afise ingeso mbi so ntabwo bisobanuye ko umukinnyi wa filime ari wese kafise ingeso mbi ahubwo twebwe narababibwiye abantu twe turikiyo twigisha abantu kuva mu za ngeso mbi bakaza mu ngeso nziza uzorabe filime mu Burundi nta muntu twigisha ubusambanyi nta muntu twigisha ubusuma kine ibisa navyo ko bari kugeraho ngo umuntu atoremwe message cyane gose nkaje nkunda ukina ndi umuntu mubi ariko nabwo nsobanura ukunda umuntu mubi baragutenya ego imba shaka kwigisha abantu ko ububi bugira iherezo kandi iherezo ryayo ari ribi rero kuri ivyo jewe umuntu ari wese atanga novuga ati ashaka gutanga ijambo ry'Imana akarishisha mu ireresi ndamuhaye ikaze tumukorere
n'ijambo ry'Imana mwicisha cyane gose Ego ubutumwa. urabona ko tubereye. ya urabona ko nka wewe Nera aheruka muri eglise ku noheri yo mu mwaka uheze. Nukuri niwihenze ijambo nukuri nugiye kure gose mugabo je ndasenga kandi ndakunda Imana cyane kandi Imana irankunda diko. Warawiherera mu cyumba ugasenga. Urazi nk'ubu amasengesho mpereka gusenga kubera ibibazo byo kwiyumvira ngo ngiye gupfa. Naragize ibibazo urazi amasenga naratereje kandi nyene abantu nagwaye ngiye muri blockade haba mvirayo munsengere iki. Ni wa mbere wari ku mavi. Nukuri sinobesha nari muri shooting vraiment ndavyibuka twako tukuri hano Nyabugete yari filime shasha two turategura icyo nakoze narafukamye ko sinafise presence yo kwaba narafukamye navuga ati Imana orone turacamukeneye kuko nabo burya nibibazo birateye ubwoba biriya bintu ngo umuntu ajayo atazi kwaza no kuva aje wowe umuntu agusinzirije umubiri hose kandi natevye rero deja no muri block kubera abantu bagomba bavuga yabaye iki byagenze gute rero gusa Imana yarahabaye inkuru ni ndende nahe ni ndende tuzoyigaruka Imana ishimwe cyane kuba bongeye kukubona wanagarutse yabaye akajene cyane nonze gusa nagabana niyo mpamvu konda birakubera babimbwira we Imana ifashe ngo muko akajene sana so reka tubandanye ibirori badukubite no ku makeke n'ibindi byinshi baza ko tuzana ku mwanya mwiza wo kuyaga birenza cyane gose Happy birthday to you. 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 Allez anniversaire. Happy birthday to you.
musaba Shamba ndetse nkajewe Nije nguri ndakwinsonde kape. Hatukeneye wewe Bayeye ndabongera bayeye kwenda bongera. Takumuhasa nanje bakonde dushaka ikije bakonde bakonde Lema takubongera Ni kreme Shamba genda le Shamba Genda Shamba Ariko dufyeri Genda Shamba Uriya mugabo namubona shamba. Dabari ya No God Chef tahan Joana bani baguha Shayasha Yo abana bigishije fasta mwababonye se abo ni baboneka Ije aya nayo nyene aya nikira nikagaruka kwa mafoto Zame ando bakuje Kigiyo hagati Hari kunabona. Muheba mfotore Rihanna Muheba mfotore Yo yaita Rihanna Ria Kumwana You watch. Oya When do you want Stambo Muriro Bye when you wanna go Kweli final Genda nabagu. Yumana na pele. Bahongera sana Kuja washakupata sivyo Joan Pita Pitishwa Chobi Ngana kweli. Ibageze. Ndakukutumshuka mwa. Bite Nsa. meze neza Ego. urakabajudis bakuririmbiye je sinzi kuririmba sinongera kukuririmbira ntavyo nzi ushaka ndakuririmba aya bakuririmba witwa gute Brianna. Brianna umuntu yitwa Ronera Mutoni uramuzi Ego. mufani Ni mama. nta muntu arakubwira yuko muvuga kumwe Ego ni benshi. nkabanga Sinarara kuko ni benshi. So wimva gute rero uno munsi kuba abantu benshi wabonye abantu benshi baje ku birori vyawe harimo n'abastari Nishimye. wishimye kubera iki wishimye Nabonye abantu benshi. Abo nari nkumbuye nasi nari nkumbuye. wujuje imyaka ingahe rero uno munsi kuri birthday yawe 11. wakuze uriga Ego. wiga mu wakanga Mu wa kane. wow kabisa uno munsi rero ni bari umunsi mwiza wasangiye na gato n'abandi bana urabarisha baryohewe ni giki ushimira Imana iba yakoze bino bintu Ni kubera n'ubu nguje imyaka 11 nkiba nkomeye. wow nivyo wumva woshimira Imana abavyeyi nabo kubera abavyeyi nabo urabona baragira uruhara runini nkuba harabaje kubera basanzwe babanye neza na mama wawe urabona yuko babandanye bagukoreye ibintu bimeze neza ni giki wobwira mama ni giki wumva wo mushimira nk'umuvyeyi Ni kubera bamvye bakandera n'ubu bagaca bamfitira gushika n'ubu masoka bamfitira. wow tugushimire cyane tukwifurize amagara meza Imana ibandanye ikuzigama ubandanye wiga n'amashure menshi Max. kwishuri urabitora Ego. ibiharuro igifaransa icongereza n'igikutora cyane Sinwa cyane. Ibiharuro. Mate niyo utora kuzi wow ndumva kabisa uzoba umuntu akomeye cyane mu gihugu wifuza kuzoba iki muri kazoza Je. Muganga. wow kabisa urakoze cyane Max. Entertainment.
Entertainment. Entertainment.